Głośniej, głośniej. Głośniej, głośniej. I to jest, proszę Państwa, 100% prawdy. W 2013 roku Legia Warszawa zdobywa po raz kolejny, po raz 16 w historii, po raz trzeci z rzędu Puchar Polski. I okazało się, że opłacało się przytrzymać takich zawodników jak Szuler, jeżeli są możliwości finansowe i płacić dobre pieniądze takim piłkarzom. Nie odnajdywał się na środku obrony, ale jak widać na lewej stronie defensywy Legii spisuje się bardzo, bardzo przyzwoicie. No a teraz kolejne życzenie. Puchar Polski już jest. Kibice czekać będą na rozstrzygnięcia w T-Mobile Ekstraklasie. Wszyscy marzą o podwójnej koronie. Legia na razie ma przewagę nad Lechem Poznań, ale jest to przewaga tylko 2 punktów. A przypomnijmy, że 18 maja